Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na wan moi pisten kba di teri sten psa na Holland Bakarakondre. Tak' go tak' kon, dan now a de so fara taki granlanti fu Holland seti. Fu a di fotron dan masra Mark Rutte teki presi leki ministri presidenti na ini Holland. Tapu munde di 10 fu januari di doro now baka, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi seni boskopu poti sani skrifi fu gi wan fersteri boskopu na masra Rutte disi. A winsi fu wi presidenti na taki ala sani di den skrifi na ini a agri di meki a regering disi sa kon tru èn sa du. Misi Naomi Esaias Frieperson langa wan buku gi ministri fu wrokoafersi, wrokookasi nanga yonguwan tori. A buku disi e tyari na nen fu Beroepengids na ini Sranan. Disi na a di fu tu buku di meki Basic Need Trust Fund Caribbean Development Bank na a orga di pusu moni na ini a proyekti disi. Na tapu 10 januari di doro now baka, dan ministri Reshma Kuldipsingh ben kan teki a buku na anu fu misi Naomi Esaias Frieperson di na direktoro fu a wroko anu fu a ministeria disi di den e kari Arbeidsmarkt. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den ten di psa, dan den Sranan banyi ben e luku wi mama banyi nanga srapu ai. Fu namku efu a ben e go abra rentetori poti en na ondro kowla batra luku san e psa. Den di fu a mama banyi e seni piki taki den agri nanga a fasi fa den orga disi e luku den. Wi mama banyi abi a denki taki na wan bun sani efu den Sranan banyi sa poti bun furu moni di den abi na mama banyi fu man tesi a switi fu den termijn deposito veiling. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.